Sa mga pangenot na barata, 8 persona erido sa banggaan ng duwang bihikulo sa Legazpi. Insidente hagop sa CCTV. Sospek sa pananalisis sa sarong dakulang mall sa syudad ni Naga arestado. Duwang target sa magkasuway na operasyon kontra droga sa Camarines Norte arestado. Sospek sa pananaksakgadan sa sadiring agum sa Sorsogon na dakop sa manhunt. Asin piling para o maasin para sira sa Masbate. Natawan ng pinansyal na ayuda hali sa DSWD asin ako Bicol Party List. Maray na hapon, Biyernes, Marso 10, taong 2023. Uninan mga baretang tatak Bicol. Madadangugmanaan mga baretang ini sa 88.7 Radyo Ragon Catanduanes, asin 90.7 Radyo Ragon Legazpi. 8 persona erido sa banggaan ng duwang bihikulo sa syudad ng Legazpi. Insidente nahagop sa CCTV. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Hagop sa CCTV footage kang Barangay Taysan, Legazpi, ang pagbalyo ng tinampuning sarong pedestrian, pasado las 2 ning hapong kasudma. Mailing man sa video, ang papaabot na sarong pampasaherong van. Nalikayang kang van ang pedestrian alagad na waranin ning kontrol rason para dagos mabanggaan duwa pang bihikulo. Sigun sa PNP Legazpi, haling Sorsogon, pasiring ko ta sa Legazpi ang van na pigmamanew kang binistong si Andres de la Cruz, 59 anyos. Mantang sarong bihikulo naman na pasiring Legazpi ang nabangga kani, asin nadamay pa ang sarong nakaparadang truck. Gitawag tabagang defensive driving kita. Yun po ang pinaka-importante. Pag ang isip na pirmi pag-iingat, araw kita manahiling tabag sa CCTV, masyado siyang makaskas. Aram tama na junction na siya. Bilang driver, haloy na siya dyan na nagmamaneho. Aram niya na ang tinampo. Pag junction, maminor kita kaya. Kasi just in case na may tumawid dyan na tao, ayam, o kung ano pa man, makaprino kita. Tulos man napigdara sa ospital ang driver kang van, kay bang 7 pasahero kani. Mantang nagsapo naman ng minor na lugad ang duwang lunad kang nabanggang bihikulo. Ngunyan po, sa irak ng Diyos, nakaluwas man po halos na mga injured, maliban lang po sa saro, nasa hospital pa po siya. Nakaluwas na sa ospital ang mga lunad, apwera sa sarong nagsapar ng seryosong lugad. Nasa kustudiya naman kang otoridad ang driver kang van na naampang sa kasong reckless imprudence resulting to multiple injuries and damage to property. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Sospek sa pananalisis sa sarong dakulang mall sa syudad ni Naga, dakop kan maaktuhan na pigahaabunan ang sarong customer. Detalye sa report ni Carmelo Balya. Timbog ang 52 anyos na si Ernesto Pascual, tubong silang Cavite, matapos na maaktuhan na nananalisi sa sarong restaurant sa loob ng dakulang mall sa Naga City. Alas 5 nin hapon kasudma, Marso 9. Sigun sa tagapagtaram ka Naga City Police Office na si Police Senior Master Sergeant Tobias Munggon, tsinempo nangad kan sospek na nagkakakan ang biktima ng sarong retired government employee. Mantang nakatutok sa pagkakan, kinuha naman kan sospek ang bagkan biktima na naglalaman ng ATM, IDs asin cash na nagkakantidad sangga 2,000 pesos. Ang pananalisi ni Pascual, day nakaligtas sa pangiling kan restaurant manager na pigkakaunan kan biktima na iyuman ang tulos na nag-alerto sa biktima maging sa mga gwardya kan mall. Ano po, dahil nahiling kami si biktima, paluwas na po sa nasabi ng establishment sa mall and going to on his way paluwas sa mall. Pero so pangyayari po na notice o na hiling mismo personally kan store manager kan nasabi ng restaurant. That's the reason why immediately kinuha na po niya ang atensyon kay ining biktima. Kinuha po ngayon ma'am, so bag mo kay itong lalaki, so kansagir si biktima kay itong bag. Ano po, kaya nasalisi. Kasi sigurado kung ito nahiling, mariatulo so biktima. So, pagsagiri kan subag. So, busa diyo may pagkakataon,
Sa investigasyon, dayo man sa naan sospek sa syudad ni Naga, dakulaan pagtubod kan kapulisan na apwera kay Pascual, igwapang mga pag-iribaan sospek na nag-ooperar sa Camarines Sur. Consummate ang sarong incident yan, sarong krimen because the opportune time of the pagkakataon. Siguro ang pinaka-pwede ka lang libuhon siguro, never give any opportune time to these criminal elements para isagibo ang sendang maraot na intensyon. Pasiguruhan ta po ang isa tuyang valuables. Let us always on guard of these valuables and other things that pwedeng mahabon sa tuya Sa presente, nasa kustodiya na Canaga City Police Office ang suspect as sinahampang sa kasong theft. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balia. Rehiyon padagos na makakamati nin paburubagong panahon. Ang rason aramunta sa report ni Ann Imperial. Haloy nang paratindanin ice cream sa luwas kan Albay Central School sa syudad nin Legazpi si Tatay Richard. Kung maray an panahon, sigurado man na magayon an sa iyang benta. Kaya an paluway-luway ng paglaog kan dry season, paborable ng gadaa sa iya. Ngunyan, may nakabago na kisir na dili sa 500. Iya po, kasi po, ang kwen ngunyan, ang panon may bisis, maray an panon may bisis mauran. Siring ni Tatay Richard, ikinakaugmama ni Nanay Marites ang pagmaray kan kamugtakan kan panahon. Mas nagkusugman kaya ang dilihensya niya sa pagtindanin palamig gulaman. Maray na, kumbaga kang mauran, dobling ko niyan. Mga diwang timpla, sobraman naka 1K man. Ang gabos binta lang. Kasabayan na dyan sa dilinsya kung may dilinsya. Sigun sa Pag-asa, daw ang ngani nagtatagainit na, dakula pa man giraray ang tsansa na makamati pa nin mga pag-uuran ang rehiyon, sundo sa masunod na simana na epekto pa man liwat ka northeast monsoon o hanging amihan. Sabihin ka ni pagkaaga, mati-mati ta pa man minsan ang itong malipot na duros. But then pagkaod to, ay ari kaning mainit. So generally, bako pa talaga itong mainit na mainit. So northeast monsoon pa rin po girarayan. So, kumbaga normal temperature ito na may duros na kasabay. Mientras tanto, pigtutugutan naman na makapaglawod ang mga saradit na lunadang pandagat, huli tahinali naman kan Pag-asa ang gale warning. Sa presente, Mayo man na pigbabantay ang raot nin panahon ang Pag-asa. Para sa mga baretang tatak Bicol, Ann Imperial, Bicol University Intern. Duwang target sa operasyon kontra droga sa Camarines Norte arestado. Asin piling para oma asin para sira sa Masbate na tawanin pinansyal na ayuda. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na!
Sa ibong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo, ang satuyang sa tiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadakat kan mga kasaraditan, sa tabang kan manto ni ina, ano man na panahon, hain ka man sa Kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Nagbabalikan ako Bicol Online TV. Duwang target sa magkasuhay na operasyon kontra droga sa Camarines Norte, arestado. Detalye sa report ni Carmelo Balya. Arestado ang sarong target sa search warrant operation na kabale sa Regional Recalibrated Database on Illegal Drugs kan PNP alas 7 nin aga kasuudma, Marso 9. Ang pinagsararong puwersa kan Jose Panganiban MPS, Regional Police Drug Enforcement Unit, Camarines Norte Police Intervention Unit, Camarines Norte 2nd Provincial Mobile Force Company na pinamamayuhan ni Police Major Ace Flores ang nagdakop sa 43 anyos na sospek na minero kan Purok 5 Barangay Plaridel, Jose Panganiban, Camarines Norte. Nakuha sa nasabing operasyon ang sarong pidaso nin color brown na leather wallet, laman ang anum na pidaso nin katamtaman sa dakula na selyadong plastic sachet na may laog nin pigtutubudang shabu, asin sarong dakulang pidaso na plastic sachet na may laog man nin pigtutubudang shabu, asin pigkakarkulong nasa 10 gramo, asin nagkakantidad 68,000 pesos. Sarong lalaki po na nakatala sa Regional Recalibrated Database on Illegal Drugs ng Kapulisan ang nasa kote po sa isinagawang search warrant operation kang PNP Jose Panganiban. Ini po ay saro sa sigasig, resulta kan saro sa mga sigasig na kampanya laban sa pinagbabawal na droga na kung sa inang Panganiban PNP ay nagsagawa ng bypass operation para po sa sarong search warrant operation para po sa sarong tao na kinategorize as high value target. Mientras tanto, mag-aalas 8:40 nin banggikan parehong aldaw na aresto man kan Paracale MPS sa pamamayo ni Police Major Fernan Segundo, Camarines Norte Police Intervention Unit, asin kan 2nd PMFC PTT sa pakikipagtabangan man kan PIDEA ang 37 anyos na babaye kan Purok Camagong, Barangay Poblasyon, Paracale, Camarines Norte. Sa impormasyon, inarestar ang sospek matapos na mabakalan kan pusher buyer nin sarong plastic sachet na may laog nin pigtutubudang shabu. Nakumpiskar man sa sospek ang duwapang selyadong plastic na pakete nin pigtutubudang shabu, sarong pidaso nin 1,000 peso bill, dangan ang 34,000 pesos na budol money. Pigkakarkulong abuton sa 6 na gramo nin shabu ang nakumpiskar sa sospek na nagkakantidad 40,000 pesos. At para doon naman po sa mga tao na sa ngayon po ay gumagawa pa rin ng mga illegal activities, particular nga dito sa involvement dito sa illegal drugs, ay kung maaari po ay pakiusap po ng mga kapulisan ay itigil na po nila yan at tumulong na lang para sa kaunlad ng ating bayan. At ang may papangako ko po sa inyo ay kung ano po yung pwedeng gawin ng pulis para kayo po ay mapagbago ay gagawin po natin in coordination na rin dito po sa ating local government unit. Sa datos kan Camarines Norte PPO, poon Pebrero 27 hasta kan Marso 5, total na 14 persona na ang naarestar sa anom na magkakasuay na operasyon na pigkondusir sa nasambit na probinsya. Sa kabilugan, 88.2 gramo nin shabu, kantidad sa 600,200 pesos na nasa pangataman ngunyan kan otoridad. Sa presente, nasa kustudiya na kan otoridad ang duwang sospek na parehong nahahampang ngunyan sa pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya. Sospek sa pananaksak gadan sa Sadiring Agom sa Magallanes, Sorsogon, nadakop sa manhunt. Detalye sa report ni Nomer Corporal.
Dai na nakadulag pa sa ginibong hot pursuit operation kang Magallanes Municipal Police Station sa panginginot ni Police Captain Edwin de la Puente. Ang 44 anyos na si Carlos Burton, sospek sa pananaksakgadan sa sadiriman sa nakaning esposa na si Edna Burton, pasado alas 6 ning banggi kang Lunes, Marso 6, sa laog mismo kan sa indang residensya sa Barangay Bihiya, Magallanes, Sorsogon. Sa impormasyon, pasado alas 9 ning aga kasudma, Marso 9, kan madakop ang sospek sa pigtatrabaho ang junk shop kang tugang kaini sa Bulan, Sorsogon. Dahil doon sir, agad din po namin pinuntahan para nga ma-verify yung impormasyon. At yun nga sila, sa kabutihang palad po, nakuha natin yung suspect na akmang tatakbo pa po. Buti na lang, malakas yung trupa natin, tao natin, agad po itong nahawakan. Sigun kay Police Captain de la Puente, dai naman nagnigar pa ang sospek sa panggagadan sa sayang esposa na aminadong ikinapikon ang ginibong pagpapabakal kang biktima sa nagkapirang gamit ni Dasarong. Siring kang pagsadiring kumpit kang sospek. Sir, sa na-recover namin na ebidensya doon sa crime scene, isa po itong kitchen knife. Yung nakalagay po doon sir sa death certificate at sa medical din po, nakalagay lang doon sir is multiple stab wounds. Patanid na sa nakang otoridad sa mga mag-agom, in kaso na may pagkakasinabutan, mas maray manggiraray na pag-ulayan. Sa presente, nasa ngatanan ning parricide ang sospek, mantang nakapatente naman ang biktima sa saindang residensya. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Piling para oma asin para sira sa Masbate na tawanin pinansyal na asistensya kan DSWD asin ako Bicol Party List. Yan sa istorya ni Carmelo Balya. Nga ni matawanin pag-alalay ang mga kwalipikadong paraoma asin parasira sa probinsya kan Masbate, kasubagong aga, liwat naman na nanaonin cash assistance ang Department of Social Welfare and Development asin ako Bicol Party List. Ginibo ang distribusyon sa Magallanes Coliseum. 20 paraoma gikan sa Masbate City proper ang naginaman na benepisyaryo. Sigun kay Mark J. Cervantes, Provincial Coordinator kan partido sa Masbate, total na 877 apektadong paraoma asin mga parasira ang target na mabenepisyuhan kan sa indang cash assistance. Pinuunan ang programa kan Lunes, Marso 6. Ini po nagpapadagos na programa kang Ako Bicol since yung ano po ito na ngunya na January to February ang Bicol region is nakaranas kay bako na maray na panahon itong haros 2 months na uran. Kung kaya sa mga farmers and fisher folk sample sa mga farmers sa mga supposedly aanihon na mga produkto binaha, nalamos kang tubig uran. And sa mga fisher folks naman is hindi sila nakapaglaot dahil nga sa malalakas na alon at malakas na mostly zero visibility po sa gitna ng laot. 3,000 pesos ang pigtatao kan partido sa kada benepisyaryo, sa tala kan partido, 204 ang natawan sa primerong aldaw kan asistensya. Ang mga benepisyaryo ang nasgikan sa coastal barangays kan Masbate. 223 naman kan Marso 7, nagikan pa sa coastal barangays. 203 kan Marso 8, asin 227 naman kasaudma, gikan sa mga puwerang barangay. Saro man lang na mensahe kang Ako Bicol para naman sa mga affected farmers and fisher folks is that itong natanggap nindang cash assistance from the SWD and Ako Bicol Party List, kumbaga kung ano man sa mga na-damage during weather disturbance is kumbaga maipadagos ang saindang pangabuhay para masuportahan ang pangroal daw na pangaipuhang sa indang mga pamilya. Parte ang pinansyal na asistensya sa tabang kabuhayan kan partido asin sa Assistance to Individuals in Crisis Situations o AICS kan DSWD. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya. Asin yan ang katripunan kan mga baretang tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat asin happy weekend!